Non het jong satlang kapangdak pon AB lapen UB mate Assam Police Recruitment asatlang kachepa-undun abangphu along nelitum News Fast apherangke Budho Sing Hanse pen kahumri dam. Karbi Anglong kachingthur aphi-ong nangprek-ong asonsi Karbi arat mate Karbi akhei atum kecharli ahin kachingthur pon penang an Karbi akhei aphan nongme kevan aphai nangdobom asonsi non het jong satlang kepangdak pon AB lapen UB mate Assam Police Recruitment asatlang kachepa-undun abangphu Karbi akhei penta penang an kachepa-undun atum dolo. Bangso angbong pen Phuloni constituency keparlo Langtuk Ronghang arong, arong asar Sing Ronghang lapen Kabon Beypi atum asopo Ajay Ronghang setame SLPRB mate State Level Police Recruitment Board 2023 aningkan notification kapaklang pon ateng pen patumi niphai 11 arni satlang angthek paklangsi penang an raikom saikhi mate police avoreng keklemji aphan amang kaheman abangphu bangphi atum bangso avarsai kelongdun atum pen Phuloni ahavar arat penta inut Ajay Ronghang pen chepalongdun pen penang an Phuloni ahavar arat atum ning karong pen kachoro pon dolo. Sonthot pini Phre niphai 12 arni nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Budho Sing Hanse methang ahavar arat pen raikom saikhi avoreng mate satlang kachepa-undun abirta longsi Phuloni Ward number 8 Ward Commissioner Dela Ingti, ari asangho Ratsa Eklembang Raju Ingti lapen Ratsa Eklembang Vinson Teron atum pen humri damsi archupon. Tangte bangso satlang kachepa-undun abangphu Ajay Ronghang lapen apo Sing Ronghang atum nangkachethandun akai alamo alam le arjupon sinang. Aphrangsi nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an aphan sore sore kardom nangpajirlo. Tangte pini nelitum mate neli Budho Sing Hanse, News Fast pherangke dak Phuloni pen. Tangte pi apotsi pini neli dak Phuloni havar dak Ronghang hem nangkehumri ma pulo tangte, non het jong Assam recruitment kepangdak pon laso asatlang along kachepa-undun penang an nelitum Karbi akhei angbong pen sitame kachepalongdun mate asatlang kachepa-undun atum dopiklo. Sonthotsi pini Phuloni havar dak Bachok Rongphar arong adung Langtuk Ronghang arong dei, Langtuk Ronghang arong lapu ke ahem asarbura lo. Lasi alanglitum asopo amen Ajoy Ronghang, alangli la nidung helo, ilitum akorte, alangli labangso asatlang kachepa-undun pen itum Karbi akhei aphan mate dak Phuloni, jasemet ke itum Phuloni ahavar arat aphan nongme kevanpi, laso aputhaksi pini nelitum nanghumrilo. Tangte bangso aputhak alangli labangso asatlang kachepa-undun pen non an alangli labangso kachepaduk pen labangso ali kachepalong laso aputhak le itum chingki chethan ponnang, alangliphan nelitum ethe theni arju ponpo. Lasi choro nangji alangliphan neli sitame thekdun longlo, alangli penang an kachepaduk pon sitame dolo, alangli dak Langtuk Ronghang lapen dak Bachok Rongphar along Phuloni ahithi pen kilometer 1 ne dolang, alangli dak National Highway an kedam nangji. Voiphit sitame alangli hem pen dak National Highway kekat adaprang daprang punon, arni kangsam punon, alangliphan kachepaduk sitame neli jongjong sitame thekdun longlo. Lasi alangli chepadukpik abangphu, sonthotsi alanglitum ahem sitame keduk thektik pensi alanglitum lapu-an angdeng pini arni la-an angdeng chepa-undun abangke alanglitum aphan chorovek nangji. Labangso kachoro nangji abangke la alanglitum ahem sarpi sarbura lapu-an angdeng, alangli sopo aphan lapu-an kecharli angdeng kepalidun thek apot sitame nelitum ahin pen sitame kero pilo. Lasi nelitum News Fast ahin pen sitame thangnat vanpi mo, voiphit sitame ilitum Karbi akhei mate Karbi ajutang pen ilitum ke manpeng kedo mate manpeng kethenei pulote itum Karbi apoho abangke nangsot apotsi neli masala ilitum Karbi akhei ajutang manpeng kedo Karbi poho pensi alangliphan nelitum News Fast channel pen alangliphan arju ponji aphansi nelitum non da bangso sai deng ponpo. Audition. De. Anto se kem dam ni. Ke puthot neli jata vanpi mo mate jata ajo cherapdun mo, voiphit sitame itum manpeng kedo Karbi poho pen alangli hem sarbura aphan sitame neli touch point aphansi. To lalo, lasi Bangso asatlang kachepa-undun atum sitame dopiklo, sitame voiphit sitame pini arni neli jongjong pen sitame ning karong pon sitame dolo, athe pi apot ma pulote neli inut dak Phuloni pen representative, lasi pini arni alangli neliphan det kalilo, kar dak Phuloni havar arat aphansi alangli nongme kevanpilo. Lasi laso aputhak mat lapen alangli kachepaduk alam sitame ethe thini chethan pon chomchom nang, alangli schooling pen chenglok non labangso angdeng an nangkeledun angdeng alamthe aputhak le itum chingki chethan pon nang. Nang de. To, aphrangsi nelitum News First a channel ahin pen nangliphan, nangli ma nang pule chehang det cho di, itum ke ejang pinak mati di, neta Hanse nang Ronghang isi vetlo po, lasi nang pu nang hangdetpo, lasi nang bangso angdeng an kachepa-undun laso asatlang amen lapen koso aboard pensi laso pini ma lapen koso apost si nang kachepalongdun ma. Laso aputhak than pachiniji ma. Kardom, neli men Ajoy Ronghang, neli rong dak Langtuk Ronghang arong, neli dak Phuloni asor, lapen neli kedamtang kaprek kaprek along ta penang recruitment jok-unlo. Sitame halaso along ke kopai kai pen ajok neli longledet titi. Por chetonte dokok ni pine he. Sitame non ephong abang ke 2023 recruitment nangklang la State Level Police Board, Assam Police recruitment along non kapaklang pen ladak jok-un thulo. La along ke non exam non puthot 2025 ansi labangso exam kelong result ke halaso ningkan pen. Laso ningkan along abang ke neli arnam kanghon pen chenglok lapen pi po atum nangkanghon pen chenglok lapen jirpo jirpi atum do-an isi support pen chenglok lapen hem asor atum pen chenglok, rongber rongthak lapen la neli kachephodun bihem asor pitalan atum nanglang-unpik. Laso ajoine pensi neli dak hem isi rup isi rongber rongthak jirpo jirpi ahirjume pen chenglok lasi neli labangso angdeng abang chepalong-unlo lasi AB UB abangso post along do. Sitame neli preference ke AB pen UB do, sitame neli hadak pen angsong pen nang select neliphan UB si kelong. Lahenlo neli labangso arpu kelong abang UB abangsi longdunlo. Lal tupi abangsi longdunlo. Arnam kanghon pen. Tangte laso asatlang chepa-undun aputhak nangli mat aphansi kechengsi akero pi ingtung. Ahoklo, labang ke kero pajirvek nai. Madu ta kali, ilitum lake chinilorlo, ili pu pen ili pai aphan ke, ilitum ke tini kartang. Kalang. Lasi alanglitum ke ilitum aphan pirthe, pirthe pahache, lasi neli lason thakthaksi neli pu pen neli pai aphan kero pajir kechengsi ke, alangtum aphan credit pilo. Lapen non kedobom neli kachinghon neli chor Rasinja Beypi, lapen neli sopo, neli serjang do, Longbidi Ronghang, alangtum hirjume pen ta penang neliphan nangkrap-un dolo, pen dolo kaprek kaprek, neliphan nang support dun he. Jasemet pet ke la neli pu pen neli pai aphansi, kalang, neli credit pi aphrangpo lapen jirpo jirpi atum ta dopik, nelitum practice rapet. Amen pudam laplelo sitame alanglitum isi neliphan ning kethepik, itum group angbong ke la neliphan kaita SI si nanghangbom he. Neli graduate pu amat neliphan group pen si senior nangpangthek to dak. SI pu, SI. Chetong lok aling ta kaita sub inspector pu he. Ta sub advance, advance, ning kirum. Kalang lo. Ning kirum. Ta sub inspector abang neli chepalong-un-edetlo, sot ke. Sub inspector ta penang try crack dunlo. Sitame hala abang ke question atap pik apot. Neli ta puta apor si longledet titi ma hedi. Ma sub inspector ma longledetlo. Sitame men abang kaita SI pule nai pu. Si lalo support ke jirpo jirpi do-an tame kaprek kaprek jirpo jirpi neliphan support pik. Halaso ajoine si neli puthot pini labangso angdeng an longlo. Alo, lapen puthot than pachini ma je nangli koso schooling ahut, koso school pensi nangli schooling damlo? Ahoklo, neli school ke neli kedukdet aso pinak apot, private school dun longle. Kachethang klong, nongnam chethang klong school nelitum ke dak Tebokhet patang Jengrungpi chotlo. Kalang, kalang. Tarabasa Jengrungpi neli hadak pensi matriculation na ke-un. Neli class 5 pen dak ma chenglok, class 10 hadak ma chepa-unlo. Lapen matriculation neli 2012 si ketang. La tangdet pen neli puthot ipo pai atum aphanta thanlo, ne college dunji pulo. Alanglitum ta chongda chot pen sitame college kedunji aphan khoros nangripilo, choro parlo, lapen neliphan Thong Nokbe College along pajivenlo. Lapen neli higher secondary ketang 2014 si ta. Lapen graduation neli 2018 si ketang, 17 tangni pulo, sitame isi bag kedokok ajoine amat, laso aningkan tangthedetlo si. Puthot 2018 si neli graduation tanglo. Lasi thong nobek class along matlo graduation ta. Lalo. Lalo, lasi isi message lo, je ilitum dukvok pura, mane, kopilo pupo, ehem dukvok amat itum chepaduk ponpedet, amat long-undedet pu laso abang matha ponpedet nangpo. Ehem dukvok pu dovephi tame itum jongsi kopai mate itum kechepaduk jongsi kenangjivek ason aphan jongsi itum chepaduk pute, itum longvekji arnisi pusi alangli ahin pen sitame pini labangso angthek paklanglo. Tangte pini la itum jasemet Phuloni ariso ejang lapen nihang nijang Karbi Anglong ariso ejang atum aphan nangli ahin pen pilo message piji laso aputhak? Ahoklo, neli kaita mathabom. Laso abang hedi. Ilitum Karbi akhei atum abang isi la voreng avar sai abang sapso katikukdun thepik. Kaprek ajati atum lang tangte, kaprek akhei lang tangte chingthurpik ason. Sitame ilitum Karbi atum kopisi labangso voreng avar sai anat interest avedet ma lake hedi neli mathadam ateng ke. Ilitum abangke interest pipik nai, lake interest ta dovek nai, jongsi nangli jongsi ninghang pu tangte. Interest pipete ya ta akam chonche, lason thakthak si nangtum sitame neli pini labangso angdeng anglongdunlo, lasi lason thakthak nangtum tame klemtha. Ili po ili pai aphan lapen purial pen chenglok kadokave aphan amahang paklarji aphan nangtum tame bor-iponnon. Kaprek kaprek asai lu sitame la voreng avar sai anat abang itum opportunity duntha. Non jasemet pet churo re one, na ilitum non ruling party BJP, Doctor Himanta Biswa Sarma alangli isi recruitment thedung thedung ili non youth atum aphan pipon. Pipon. Lasi opportunity ke ilitum angno si nangpilo. Ilitum labangso arpu chodeng nangpo, isi bor la sakuri abangke. Lasi nangtum jong talent do pu tangte chepatidun me nangli, toka ta poisa pinanglo dak abangke. Lason thakthak neli tame non longdunlo. Neli tangka damde pin pen longlo neli talent. Lapen neli isi strength ajoine pen lasi thakthak nangtum tame bor-iponnon. Kalang. Kaprek kaprek asai do sitame la recruitment nang abang klang tangte chojokdunnon. Nanglitum kecharli abang ta ington dari. Puna ta bor-inon, mo nangtum success nanglong lahenlo. Neli Karbi Anglong riso ejang aphan jasemet pet youth atum aphan message kepi angtong atham lamthe lalo. To tangte puthot damthunang pu hem sarpi pen sarbura along sitame alangliphan lapu-an angdeng kepaledun thek apot alanglitum alam le asapso chingki chethan ponthunang. To tangte pu nang ahin pen ma asapso thihek pen thanji ma? Thanji. Na, nang hem la. Oi. Punu lo, ma korte lo he. La-an angdeng kachepaledun thek apot. To. Nang ahin pen ko-an ning arong ponlo. Lapen nangli matha ma je nesopo ta la-an angdeng ledunji pu. Pini arni nangphan non, nephan non ma pu, phi phan non, emahang epaklar arni. Di? Kalang. Lasi la-an angdeng ledunji ma pu nangli kematha do ma nang pen, nang ahin pen. Te, lapu-an cholo ke. Mane neli abangke dei. Lason ajatlo, isomar ta inutvet, sopinso ta inutvet, pu ajoine le he. Inutvet apot neli pacharlidunji. Mate hala sakuri bakuri abang chinine ta amuka aso pulote la-an angdeng paledunji pu neli lo theng jo, lo han chojor chot pensi nelitum pacharli. Kalang, kalang. Ajo ta an avedet ta lo han chojor dampo ansi sangprot sangprat tame vanpipo. An ansi halang to meyang eta ingthurpo, an pachopo, ajatpo. Ha, bihek pen. Bihek pen. Amat anke ladak school padun aphrang padun cheng abang dak Kiling Rong jo. LP school si Kiling padun. LP school. Dak padunlo. Dak pen padun ajoine pen amat aphi abangke la class 5 purhilo, anke ha Jeng Rongpi padunlo hadaksi. Jeng Rongpi padunlo admission jene tene ke longpi, lapen admission longpilo hadak padun pen ma class 10 lo anke. Class 10 lo anke haladak pilo matric pass aningkan ta hadak pine nelitum he. Thong Nokbe College along admission kan mi apoisa ta avesi along, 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 along laso kiri ekdom mikri yang prup chiru detlo. Kalang, kalang. Lapen masi kopu kopalo ne hadak non ta chethan the un-e, mehai Ingti hem karbar si, alangli bongho Dimapur si, hadak kechongdat, laso kechongdat ajoine alongsi, ako phone lo thusi, laso arleng hai si, suri kethom nangpi ansi, admission kenamlo. La-an kesung pen, lapen amat ke hadak admission dolo alangphan jene tene pu toidunpo, toidunlo ajatlo charlilo. Alang ta aning hangpik. School dun ke. Dei. Aning hangpik arnisi ebeng ke iri re. Kiri pu iri relo. Laso ke ladak pen kedam nangji ta akeng belo kedamji. Phokep lo pidun nangpo. Kedam vanglo. Si akep cholongpo. La-an kechepadukpi. Lasi mo nang ta nang bha doji, netum abha pen ajoine kadokave la. Mo nang chor chevan detlo te oso inutlo te. Nang ta nang bha doji, ison bak nang ta puri dunji, long dunji pu ne. Laso iningje, ining kethe pen ajoine pen, oh, pini la, arni anke. Pini arni anke non abang ke klangthu daklo ke jo. Lasi non abang ke churu ri ta un-e, churu lo, pinso oso inutvet aphan ta churu nangkokji, anke alang ta non nelitum akesar ahut ta mo nelitum ta hoito, sabak akerap dopo, ako, chongda chitulu ta nangnelo pu alam ta ining chematha damlo anke. La, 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 la. Kesar ahut abang pu ekdom hijab si hijab vire pen ta lo, Thot neli isi lam nangkarjupon tung dolang. Nangli pini la nangdeng kepaledun, chepaledun un mate laso asatlang chepa-undun laso aputhak nangli laso asatlang ketokdun kopi aningkan pen lo lapen ko-an aningkan dolo laso chepaduk laso alam asapso than chom ma. Oh, ahok lo. Kecheng pen. Lam than nangkokpo. Oh. Neli non mat hari non pen le non jok unchot pen le kelong kali. Lapen neli aphrang a dreams do. La defense abang long ni. Kalang, kalang. Neli Assam Police aphan respect pipik. Assam Police adelo kaprek kaprek central lo monta. Defense abang ning hangpik. Lasi neli laso ahormu abang ke non kejok pen longphit pu kali. Kali. Neli pudam dotangte neli chematha ateng neli 2018 pensi neli interest kedo cheng ma halaso pensi running ta chengphit. 2018 pen. 18 pen. 18 pen penang bosor dolo. Dolo. Amat neli give up edet. Kaprek kaprek department along undet sitame neli give up e. Jongsi neli give up tangte neli success selo pu amat neli halaso pen tame running abang stop te, police det kali kaprek kaprek department apidunpik. Kalang, kalang. Sitame arnisi marnisi success pu amat neli la 18 pen running abang chengphitlo. Kalang. Non 2025 ansi jo. Success kelo. La 2018 pen. Di? Lasi pen pen la lo neli. 2018 pulote non an pining ke? 7 bosor. 7 bosor, di? 7 years. 7 years lo neli. 7 years kechepaduk pini an ke alang ali. Ala long ali, theklong. Pule puta cholo, te. Theklong prong lo lasi anuttin tame bor-i non. Pen police jongsi nanglitum ning hang putangte police non abang ke only physical chot abang cheplang pre. Nanglitum isi study pen dahar pon nangji. Physical plus equal si lake direct hiri final ke kevang. Lasi physical ta mesen nang lapen study ta mesen nang. Lahenlo neli Karbi Anglong arat aphan isi pachini pon lamthe lahenlo. Nanglitum tame bor-i non. Nanglitum ta arnisi bak success vekji pen give up chipiri. Arnisi un-e pen nanglitum ingtonkokri. Lalo. Nanglitum la-an si neli pidun thuji, mo arnisi ma unvekji pu labang matha pon non. Lalo neli ka bajamit pet nanglitum aphan pachini lamthe ke. Kalang lo. Lapen lalo, dak, penang an riso ejang atum abang ke, penang an kecheng ko chepadukpo aphi ingtonkok tete atum ta dopik di. Do, do, do. Lasi latum aphan pilo nangli puji message. Lalo. Theklong lo, labang ephong pidunpo ingtonkok tete give up det titik. Labangso give up henlo kehingno nai, ilitum along ke, nanglitum age dolang, neli ke non ta age ta avelo, non last attempt lo, Assam Police along ke 30 lo tangte, ST Hill along ke, rehai ta 30 an avelo. 30 bosor lo tangte, Assam Police along ke avelo. Mane la, non la, last, exam last, last lo. Last lo neli. Last, last, last avelo. Avelo. Oh. Kami ta avelo. Kopai, kopai lo. Di, kopai neli, jongsi tok pulote jo. Neli bojok ta, neli ke, bojok non 30 lo, non 30 poteng lo, non 30 running bom lo, non January 7 tarik tangte mo nangli. Moning singkan 7 tarik tangte avelo, age ke lasi. Last attempt lo, neli last final battle po, sanggul del lo sini. Arni sonon, arve jang lo ma hedi. Lasi, charli ta pulo neli, dokan achibi pon bom. Dokan ta dak sapso, pu khoros pati kadokave phan pulo he, lasi. Dak dokan along ta charli ra lo, bang le, nanglang prong lo pai vedelo. Lasi lalo la, itum sarlamthe pupu ason he. Duk padikrim si recho cholongji, puson dak thai di. Kalang. Laso angthek ke lalo mati. Di, lalo. Non chepaduk pensi non la nangdeng chepaledun long. Bang ke lake isi angthek lo lake. Itum asarlamthe ke pu ke pu pai pilo. Di? Ningkan 30 nangpleng ansi. Kelo. Laso angbong, laso angbong, mane, kachingkoi dolo, kalam dolo. Than kethur bor-i sitame dolo. Di? Lapen choro lo, alanglitum neli along nangkehumri pota, News Fast Karbi Anglong Live anta. Lam selit na, paklem ipadam ena, lapen neli Karbi Anglong tame, antin tame heri nangji, support do nangji lapen ilitum along non nangchetongdun do, neli hem, pen neli dak ilitum along kevang, khobor kelong pen alangli ilitum kaprek ta kali chinilo, ilitum Phuloni homosti ke, alangli ke ward commissioner 8 pen ke alangli henlo. Kalang. Dillai sir, alangli pen. So, ne. Lapen pu alangli dothulang. Rat sai klembangphu. Rat sai klembangphu alangli men semangthe. Raju. Raju. Alangli tame neli khobor nangkarjulong vang chorupik alangli tame lasi. Neli ning pini excited piklo, alangtum khobor kelong pen vang amat, lahenlo neli jasemet pet Phuloni arat aphan kero kechopi ke lahenlo, lapen Karbi Anglong arat don aphan tame lalo, nangtum tame sonthot bor-i ponnon, long journey si ba give up si pirit, lahenlo neli pajir lamthe lahenlo. Lale masi ajat noko, ajat le ponpi, long det sitame chetong damrai nai itum ta. Masi vang. Chok tangte.